Байрайут, ӕмӕ та уӕм немӕ фарн бахудӕд. Абон ам Дзӕуджыхъӕуы кӕрон цалдӕр фӕндаджы кӕм баивӕйынц, уым хуымӕтӕджы не рлӕудыстӕм. Цӕуӕм Майрӕмадагмӕ, Суаргомы хъахъхъӕнджыты музеймӕ. Фӕлӕ уал нӕ фембӕлд райдайдзыстӕм мӕнӕ цы зӕрдылдарӕн мемориалон стеллӕ Дзӕуджыхъӕу хӕстон намысы горӕтӕй. Йӕ аразджытӕ сты мӕскуыйаг архитектортӕ ӕмӕ инженертӕ. 1942 азы ноябры вермахты ӕфсӕдтӕ хъуамӕ Ирыстоны сӕрты бабырстаиккой Хъаспы нефтмӕ, фӕлӕ ацы бынатӕй дарддӕр нӕ фезмӕлыдысты. Сырхӕфсӕддонтӕ сӕ нӕ бауагътой. Зын ӕмӕ саутугкалӕн тохы фӕстӕ фашистты план Эдельвейс фӕсаст. Ис уӕндонӕй зӕгъӕн, ӕмӕ уӕдӕй райдыдтой уӕлахизы зын, фӕлӕ фарнхӕссӕг къахдзӕфтӕ. Майрӕмадагмӕ цӕугӕ ма уынӕм хӕсты хъӕбатыртӕй иу Барбашовы номыл мемориалон комплекс. Уырдӕм акӕндзыстӕм хицӕн балц, ныр та уал мах дарддӕр нӕ фӕндаг ссарӕм. Майрӕмадагмӕ Дзӕуджыхъӕуӕй у 17 километры. Хъӕуӕн бындур ӕрӕвӕрдтой 1909 азы. Ӕрцардысты дзы Ирыстон алы хъӕутӕй 78 хӕдзары. Майрӕмы ададжы хӕххон цӕугӕдоны фӕйнӕфӕрсты цы хъӕу фӕзынди, уымӕн йӕ ном дӕр бӕрӕг уыд. Абон дзы цӕры 1500 адӕймаджы. Фӕлӕ дзы 1942 азы цы тугкалӕн хӕстытӕ ӕрцыди, уыдон арф фӕд ныууагътой канд хъӕуы нӕ, фӕлӕ ма Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты историйы дӕр. Куыд бамбӕрстат, афтӕмӕй абон нӕ балц дӕр уыцы цаутимӕ баст у. Цӕгат Ирыстоны национ музейы филиал Суаргом чи бахъахъхъӕдта, уыдоны номыл музей Майрӕмададжы Уӕлахизы ӕртынӕм азы юбилеймӕ 1975 азы фарӕстӕм майы ацы музей байгом кодта йӕ дуӕрттӕ. Тынг ӕхсызгонӕй нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы музейы сӕргълӕууӕг Джериаты Фатимӕ Майрӕмададжы астӕуккаг скъолайы ахуырдзаутимӕ йемӕ сӕм бакӕсӕм. Табуафси. Фатимӕ, дӕ бон хорз, фарн уӕ бынӕтты. Ӕгас нӕм цӕут, ӕгас нӕм цӕут, нӕ буц уазджытӕ. Тынг нӕ фӕнды хӕстӕгдӕр базонгӕ уӕвын уӕ мемориалон музейимӕ. Ӕмӕ йӕ зонӕм, уазӕгуаты уӕм ис Майрӕмададжы астӕуккаг скъолайы ахуырдзаутӕ дӕр. Ир цӕмӕ гӕсгӕ ӕмӕ стӕй цӕй фӕдыл, уый кӕд гӕнӕн ис уӕдмӕ фенӕм. Табуафси, мидӕмӕ нӕм рахизут. Табуафси. Салам. Уӕ бон хорз! Тынг ӕхсызгон нын у абон ацы рӕсугъд бынаты кӕй фембӕлдыстӕм, кӕй тырнут уӕ фыдӕлты историмӕ. Фӕлӕ нӕм ис сӕрмагондӕй лектортӕ ӕмӕ уыдонӕй курӕг дӕн, кӕд гӕнӕн ис, уӕд нӕ гыццыл хӕстӕгдӕр ам цы экспозици ис, уыимӕ базонгӕ кӕнут. Хорз, хорз. Мы сегодня вам проведем экскурсию по нашему музею и по мемориальному комплексу. Есть у незабвенного Юлиуса Фучика такие слова. Герой – это человек, который в решительный момент делает то, что нужно делать в интересах человеческого общества. Чем выше цель, за которую борется человек, тем величественнее и благороднее его подвиг. Великая Отечественная война, как ничто другое, стала этому примером. Сыновья и дочери всех национальностей, не щадя своих жизней, встали на защиту Родины. Они не отступили перед превосходящими силами гитлеровцев, не дрогнули перед многотысячными танками и самолетами, выстояли и победили. Мы никогда не должны забывать о великом подвиге наших отцов и прадедов, хранить память о них и передавать младшим поколениям долг каждого из нас. Дорогами войны жестокой лез на пролом свирепый враг, но встали грудью Севастополь, Одесса, Керчь, Майрамадак, как в славном городе герои у осетинского села, свинцом политая и кровью, черта победы пролегла. Вдали от моря, бухт, причалов, от милых сердцу берегов, железною преградой встала стена курсантов, моряков. Пробившийся дорогой дальней, фашистской нечисти кулак, был остановлен и раздавлен здесь, у села Майрамадак. И те, кто головы сложили, все, кто сражался здесь в войну, своей грудью заслонили Кавказ, Россию, всю страну. Шел 1942 год. Враг, не считаясь потерями, продолжал упорно продвигаться вглубь нашей страны. В первых числах ноября в районе села Гизель фашисты были остановлены войсками 11-го гвардейского стрелкового корпуса и окружены. Гитлеровское командование меняло тактику боевых действий, направляя силу и мощь удара в направлении села Меремадак. Маршал Советского Союза Андрей Антонович Гречко пишет, «Особенно сильные бои разгорелись в Сварском ущелье за селом Майрамадак. Этот район боевых действий играл большую роль во всей Нальчикской операции. Во-первых, через Суарское ущелье гитлеровцы могли проникнуть к военно-грузинской дороге, по которой шло снабжение советских войск, и этим же путем выйти к Бакинской и Грозненским нефтепромыслам. Во-вторых, этим путем противник мог вести свежие силы на помощь своей окруженной группировке в Гизель. Советское командование в спешном порядке перебрасывает на защиту Суарского ущелья 34-ю отдельную стрелковую бригаду 11-го гвардейского корпуса под командованием полковника Ворожищева. В состав бригады входили курсанты первых-вторых курсов пяти военно-морских училищ нашей страны, Ленинградского высшего военно-морского инженерного училища имени Фрунзе, Ленинградского высшего военно-морского училища имени Дзержинского, Севастопольского училища береговой обороны, Ейского училища морской авиации, Бакинского училища имени Кирова. Командир батальона старший лейтенант Леонид Березов получает приказ не сдавать село Майрамадаг, не пропустить фашистов в Суарское ущелье, стоять насмерть. Враг наступал с трех направлений. С запада – румынская дивизия егерей, с севера – полк Брандербург, с северо-запада двигались более 60 танков. Горные егеря дивизии шли по улицам села, не подозревая о том, что моряки превратили Майрамадаг в несокрушимую цитадель. Горстка смельчаков застряла у фашистов, как кость в горле. И их путь на военно-грузинскую дорогу оказался закрытым. Черная смерть, морские дьяволы. Так называли курсантов гитлеровцев. Утром 7 ноября командиры и политработники не успели поздравить всех бойцов с великим праздником – Октябрьской революции. Как на Майрамадак обрушился настоящий огненный шквал десятков орудий. Как ни старались фашисты превратить этот праздничный день в день траура, они омрачили только своих генералов, не продвинувшись ни на один метр. Фашисты в этот день потеряли 16 танков и более 100 человек убитыми. В дневнике одного убитого немецкого офицера было записано: «Мы ведем борьбу за эти километры больше, чем за всю Францию. Русские стоят, как эти проклятые Кавказские горы». Курсантам приходилось отражать одну атаку за другой. Бои шли за каждый метр майрамадакской земли, за каждый дом, за каждую траншею, за каждый окоп и дзот. Перед нами фотография Михаила Расковалова. Михаил Расковалов, потрясенный гибелью товарищей, молча взял противотанковую гранату и покинул окоп. Он отомстил за друзей, но так и не смог рассказать товарищам, как ему почти вплотную удалось приблизиться к раненому танку и подорвать его. Уважаемые гости, прошу вас пройти в следующий зал. Старшина первой степени Николай Громов, снайпер, на счету которого было более 100 убитых гитлеровцев. Подбил два танка, но и сам погиб. Старшина второй статьи Герман Шакиров. На вид совсем еще мальчишка, решительно пошел на головной танк, увлекая за собой остальных. Подвиг Германа являлся примером для бойцов. Они смело и решительно начали выходить навстречу танкам, забрасывая их гранатами. В этом же бою тяжело ранило командира взвода снайпера Абдусалыка Джумабаева, на счету которого было более 50 убитых фашистов. К раненому Михаилу Фенстеру подползли гренадеры-бранденбуржцы, но взять его живым им не удалось. У моряка хватило мужества и сил, чтобы подпустить врага как можно ближе, взорвать противотанковую гранату. Взрыв разметал навалившихся на него гитлеровцев. Андрею Голубцову удалось поджечь два танка перед тем, как он пал смертью храбрых. Алексей Колесников с противотанковой гранатой в руках бросился под танк, подорвал его, но и сам погиб. К сожалению, у нас не осталось их фотографий, но мы решили о них рассказать. Навечно покрыла себя славой третья пулеметная рота, которой командовал гвардии лейтенант Дмитрий Гилев. Вражеская пехота при поддержке 16 танков двинулась на южные склоны села. Раздался голос их командира. «Ни шагу назад! Смерть фашистским гадам!» Бой пулеметной роты с многократно превосходившими силами врага закончилась победой гвардейцев. Большой ценой досталась победа. Из 34 гилевцев пали смертью храбрых 22. За свой подвиг под Майрамадагом Дмитрий Гилев был посмертно представлен к званию Герой Советского Союза. 9 ноября стал самым тяжелым для защитников Суарского ущелья. Враги подтянули новые части румынской горнострелковой дивизии. Защитники морской крепости были на своих местах с твердым решением быть верным клятве, стоять насмерть, драться до последнего патрона, а последний для себя. Не ведая страха, в бою дрались с врагом командир батальона старший лейтенант Леонид Березов, его заместитель Леонид Мотовичев и начальник штаба батальона Иван Емельяненко. Герои Суара личным примером зажигали сердца бойцов и призывали. С этого рубежа можно идти лишь вперед, пути назад нет. Ожесточенные бои за Суарское ущелье села Майрамадак продолжались до 11 ноября, пока войска Северной группы советских войск не пришли на помощь курсантам 34-й отдельной стрелковой бригады. Большую помощь морякам оказывали местные жители. Председатель сельсовета Лихан Базра и секретарь парторганизации Хасанбек Куцоев помогали строить оборонительные сооружения – окопы. Столетний Тасултан Базрев, бывший егерь и охотник, хорошо знал все тропинки и ходы в Суарском ущелье и не раз ходил с моряками в разведку. Жительница селения Рамадан Бати Вецго оказывала помощь морякам, защитникам Суарского ущелья. Женщины, проявляя материнскую заботу, готовили еду, стирали и штопали одежду. Они приносили еду прямо на передовую, увозили в ущелье раненых, где им оказывала медицинскую помощь Дзуцева Лалаева Ангелина. Вот ее личный предмет. Гитлеровцы так и не смогли захватить село. Морская крепость оказалась неприступной для фашистов. Защищая село Майрамадак, пали смертью храбрых более 640 курсантов и красноармейцев, которые бок о бок лежат в четырех братских могилах на территории села, писав свои имена золотыми буквами Великой Отечественной войны. Красной строкой проходит героическая оборона Суарского ущелья в битве за Кавказ. Именно из героических защитников Суарского ущелья началась дорога к Великой Победе 1945 года. Майрамадак защищали сыновья 30 национальностей нашей страны. Рядом с украинцем Романенко Николаем огонь по врагу вели Осетин, Цумаев Валентин. Армянин Аванесов Рафаиль. Русские Чечеткины Виктор и Владимир. Грузин Гагминчадзе Георгий и латыш Дзенс Юрий. Еврей Михаил Фенси. Казах Джумабаев Абдусалык. Узбек Арифханов Камал. Абхазец Кварацхелия Владимир. Татарин Герман Шакиров. И многие другие. Советское правительство достойно оценило героизм и отвагу защитников Суарского ущелья, наградив их орденами и медалями. Многие курсанты свои первые награды получили за оборону Суарского ущелья. Иван Витченко награжден орденом Красного Знамени. Владимир Мордасов награжден орденом Красной Звезды. Михаил Расковалов орденом Красного Знамени. В тишине Суарского ущелья, на опушке леса, на братской могиле моряков стоит обелиск, обрамленный четырьмя морскими якорями. На памятнике начертаны фамилии бойцов, погибших за Родину. Это был первый памятник на земле Осетии, установленный 26 декабря 1943 года на самой южной точке Советско-Германского фронта. В канун 30-летия Великой Победы в селе Майрамадак был открыт мемориальный комплекс защитникам Суарского ущелья. Это 126 символических надгробий с фамилиями погибших. Курган неизвестного солдата. В мемориальном комплексе также есть сад, история создания которого такова. Родственники погибших моряков привезли саженцы из разных уголков страны и решили на месте ожесточенных боев посадить сад, который в честь моряков был назван Матросским. Из Ташкентского ботанического сада защитник Суара Арифханов Камал привез редкостные на Кавказе саженцы тюльпановых и кинга белого деревьев. Символом вечной памяти горит вечный огонь в мемориальном комплексе. Время не властно над памятью людей. Оно свято хранит подвиг защитников Суарского ущелья. Улицы Майрамадага были названы именами героически погибших. Германа Шакирова, Рафаэля Хуцишвили и Михаила Фенстера. Сотни людей отдают дань уважения и чтят память погибших моряков минутой молчания. Вечная слава героическим защитникам Суара! Слава, слава, слава! Помните, через века, через года, помните о тех, кто уже не придет никогда. Помните, не плачьте, в горле сдержите стоны, горькие стоны. Памяти павших будьте достойны, вечно достойны. Именем солнца, именем Родины клятву даем, именем жизни клянемся павшим героям. То, что отцы не допели, мы допоем. То, что отцы не построили, мы построим. Хлебом и песней, мечтой и стихами, каждой секундой, каждым дыханием. Будьте достойны, люди, покуда сердца стучат, запомните, какой ценой завоевано счастье. Пожалуйста, помните. Выпускник нашей школы Плиев Константин написал стихотворение, посвященное защитникам Суара. Как священную память в Суарском, где орлы в небе ясном парят, ратный подвиг каспийцев-курсантов, славу нашу героев хранят. Не сломив враг геройской отваги, твердой воли каспийцев-бойцов и фашистские черные флаги не прошли рубежи храбрецов. Одурманенный яростью боя, замолкал в злом веселье враг. Свою песнь запевали герои, ожидая безумных атак. Песнь курсантская, сердцу награда, как немеркнущий дар моряку. От высоких шпилей Ленинграда, от седых минаретов в Баку. И когда после огненных вспышек застывал сон зловещей тиши, раздавалась в землянке чуть слышно песнь, рожденная криком души. Боевые огнистые зори над Суарским ущельем встают. Моряки молодые о море, о покинутом море поют. С этой песней они побеждали на земле осетинской врага. С этой песней они умирали с бескозыркой зажатой в руках. В небе ясно победные зори над Суарским ущельем встают. Моряки молодые о море, о героях каспийцах поют. Перед боем тихие, теплые вечера И покрыт тревожною сон тишиной. У вчерашних мальчиков гимнастерки новые И письмо от мамы с собой. Здесь всю ночь горела звезда одинокая, И туман прозрачный лежит у реки. Спят березы белые, травы высокие, Враг не должен дальше пройти. А закаты алые, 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 Перед боем выстрелы не слышны. Не об этом вместе с тобою мечтали мы за четыре дня до войны. Ахуырдзаутимӕ ма фӕныхӕстӕ кодтам. Иттӕг хорз зонынц хӕстон ӕрмӕг сӕ хорз ахуыргӕнджыты фӕрцы. Зарыдыстӕм, зӕлыдысты хӕстон поэтты ӕмдзӕвгӕтӕ. Нӕ фембӕлдӕн та кӕрон скодтам бузныджы къухӕмдзӕгъдӕй. Ӕнӕкӕрон бузныг куыд нӕ стӕм, ацы сывӕллӕтты чи бацӕттӕ кодта, уыцы ахуыргӕнджытӕй, сӕ сӕргъы та скъолайы директор Джелыты Фатимӕ. Майрӕмадаггӕгтӕ хъӕуы фӕзындимӕ сарӕзтой скъола дӕр. Абон Афганистаны хӕсты хъӕбатыр, се мхъӕуккаг Хъариаты Мараты ном чи хӕссы, уыцы астӕуккаг скъола та йӕ ахуырдзаутӕн ӕгас цӕут, загъта 1985 азы фыццӕгӕм сентябры. Фатимӕ уӕлдӕр ахуырады диплом куы райста, уӕдӕй абонмӕ кусы ацы скъолайы. Ахуырдзаутӕй алкӕцыйӕн дӕр зоны йӕ ном ӕмӕ йӕ бинонты. Хъомылады сӕйраг нысан у Фатимӕйы хъуыдымӕ гӕсгӕ патриотизм, райгуырӕн бӕстӕйы истори хорз зонын, адӕймаджы хуыздӕр миниуджытыл тыхӕфтауын, аргъ кӕнын хистӕртӕн. Фатимӕ йӕ хъомылгӕнинӕгтимӕ абалц кодта скъоламӕ, мах та дарддӕр фенӕм экспозици. Ацы бӕлӕстӕ ласт сты дунейы алы рӕттӕй, сты алы хуызтӕ. Хӕсты фӕстӕ сӕ зӕрдыл дарын ластой ацы бынӕтты цы курсанттӕ ӕмӕ матростӕ фесӕфтысты, уыдоны ныййарджытӕ ӕмӕ хиуӕттӕ. Суаргом хъахъхъӕдтой денджызон флоты 18 ӕмӕ нудӕсаздзыд курсанттӕ Советон Цӕдисы алы республикӕтӕй. Уыдысты 30 адӕмыхаттӕй фылдӕр. Уӕдӕ бынӕттон цӕрджытӕ дӕр фӕсте не рлӕууыдысты. Се ппӕты хистӕр сӕдӕаздзыд Базраты Тасолтан. Мӕнӕ цы бынаты лӕууӕм, уый у ӕнӕном салдӕтты курган. Ардӕм фӕхастой, мӕнӕ хӕдзӕрттӕ куы арызтой, уӕд сӕ цӕхӕрадӕтты-иу ссардтой, хӕсты рӕстӕджы кӕй баныгӕдтой, ахӕм ӕрыгон фӕсивӕд. Мӕ уыдон хъӕуы ӕрӕмбырд сты ӕмӕ бауынаффӕ кодтой, цӕмӕй сын иу ран скӕной бынат. Мӕ уыцы бынат уыди мӕнӕй ӕмӕ цалдӕр рӕтты фӕххуысты ӕмӕ сӕ ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ скодтой хист ӕмӕ сӕ ам баныгӕдтой 75 азы. Ой, цалӕй уыдысты? Азты мӕ 20 лӕппуйы баныгӕдтой ам. Фӕлӕ ма уый фӕстӕ ноджы куы ссардтой мӕнӕ поисковиктӕ, уӕд уыдон дӕр ардӕм хастой. Абон афтӕ нымад цӕуы, 300 лӕппуйы стджытӕ сты ам ӕвӕрд ныгӕд. Мӕнӕ ацы лӕппуйы кой абон уӕртӕ мидӕгӕй куы уыдыстӕм, уӕддӕр кодтой Герман Шакиров. Немыцӕгтӕ чи сты, уыдон фарӕстӕм ноябры Хъазатон тох цыди ам Майрӕмададжы. Тынг бирӕ фӕсивӕд дзы фӕмард уыцы бон. Ӕмӕ уӕд Германмӕ ма баззади ӕрмӕстдӕр иу гранат. Мӕ уыцы гранатимӕ мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, Райста, ӕвӕццӕгӕн, йӕхимӕ уыцы хӕс ӕмӕ рацыди головной танкӕй хонц мын разӕй чи здихи сӕ командир кӕм бадти, немыцӕн уый мӕ схӕцын кодта, мӕ йӕхӕдӕг дӕр фӕмарди. Баныгӕдтой йӕ хи цӕхӕрадоны баззатӕ. Мӕ 75 азы скъоладзаутӕ куы ссардтой Германы не фсымӕры, уӕд ӕрцыди мӕ дыууӕ азы куырдта, цӕмӕй баззатӕ бар радтаиккой мӕн йӕ Ардӕм рахаста уестӕг дӕр ме ӕмбангӕттӕ уый тыххӕй. Ме уӕд ӕвдай ӕстӕм азы уый дӕр та ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ хистӕр скодтой ме мын ацы ран бангӕдтой, цӕмӕй ардӕм цы фӕсивӕд цӕуы, уыдонӕй уыной ӕмӕ мах дӕр йӕ кой кӕнӕм мӕ дзурӕм, цы хъӕбатырдзинад равдыста ацы ӕрыгон лӕппу, уый. Иу ныхасӕй, Герман цы хъӕбатырдзинад равдыста, уымӕн ис зӕгъӕн, ӕмӕ йӕ хъуамӕ стъалы дӕр фӕуыдаид, хъӕбатыр стъалы. Ӕнӕмӕнг, хер куы кой кӕнӕм, уӕд ахӕм хъӕбатырдзинад кӕмӕ разындаид, нӕ ӕрыгон. Фыццаг мӕ дыккаг курсы студенттӕ уыдысты, афтӕ зӕгъӕн, и мын абон ӕвддӕс-ӕстдӕс азы сыл цыди. Бирӕтӕ, дам, мӕнӕ-иу семӕ куы ныхас кодтон, ӕз ам уже бирӕ рӕстӕг кусын, уӕд-иу ветерантӕ афтӕ дзырдтой, ахӕмтӕ, дам, нӕ уыди не хсӕн, ӕмӕ нӕ къухмӕ, дам, хӕцӕнгарз дӕр никуы райстам. Ам Майрӕмададжы зӕххыл райстой фыццаг сӕ къухмӕ хӕцӕнгарз. Иран музейы цалӕй кусут? Музейы кусӕм цыппар кусӕгы ӕз, наукон кусӕг, мӕнӕ ми дыууӕ смотрителы, цыппар кусӕгы. Ну, мӕнӕ хӕсгӕ куыд кӕнӕм, хӕсгӕ нӕ кӕнӕм, фӕлӕ уӕддӕр нӕ бон цы уымӕй архайӕм. Хӕсгӕ та куыд? Адӕймагы куы фӕнда, уӕд иунӕг адӕймаг дӕр бакӕндзӕнис уыцы хъуыддӕгтӕ иууылдӕр, нӕ? Фӕлӕ ӕз ардӕм кусынмӕ куы ӕрбацыдтӕн, уӕд дзы ӕрбаййӕфтон Базраты Мӕдинӕты директоры диссаджы адӕймаг уыди. Ахӕм тынг уарзта йӕ куыст, ахӕм ӕвӕццӕгӕн, уарзондзинад мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, уый мӕнмӕ дӕр рахӕццӕ и. Уымӕн ӕмӕ домгӕ дӕр кодта, стӕй дзургӕ дӕр кодта, мӕнӕ сын афтӕ хъӕуы, мӕнӕ ӕмӕ ой абон мӕнмӕ дӕр ӕз дӕр ой домын иннӕтӕй. Гъер ӕрбаййӕфтон дзы Мӕхъиты Ленӕйы, мӕ абон ӕй федтам. Уый диссаджы адӕймаг уыдис. Йӕхи куысты дӕр ныууадз, уӕддӕр ӕрбацӕуы ӕмӕ ацы мӕрдтӕм зилдзӕни ӕмӕ дидинджытӕ дзы садздзӕни. Бон дӕр мах дӕлӕ уым дӕр дидинджытӕ асагътон, мӕн ам дӕр асагътон афтӕ. Уӕддӕр хистӕр кары адӕм ӕндӕр куыддӕр цӕстӕнгасӕй кӕсынц, уыдонӕн ӕндӕр зӕрдӕхаст и ацы ингӕнтӕм, ацы цыртдзӕвӕнтӕм. Ӕз афтӕ нӕ зӕгъын, ӕмӕ мӕнӕ кӕстӕртӕ куыддӕр ӕндӕр хуызӕн, ну, Майрӕмададжы кӕстӕртӕ уый нӕ зӕгъдзынӕн, уымӕн ӕмӕ махӕн бынтон ӕндӕр хуызӕн сты. Абонӕй мӕнӕ нӕхӕдӕг федтам. О, бындӕн ӕндӕр хуызон у сӕ ахаст. Фӕлӕ йӕ куы зӕгъӕм, мӕнӕ музей, музейы куысты тыххӕй, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, Музей алы бон дӕр кусы. Фӕлӕ мӕнӕ раздӕр куыд арӕх цыдысты сывӕллӕттӕ, ӕртыккӕ афтӕ арӕх нал цӕуынц. Раздӕр-иу ахӕм бон уыди. бафӕрсын, арӕхдӕр уӕм чи цӕуы? Арӕх, раздӕр нӕм тынг арӕх цыдысты. Мӕнӕ-иу автобустӕ ралӕудысты, 15, 16 автобус иу бон уыйбӕрц адӕм цыди, ӕртӕккӕ тынг стӕм цӕуынц. Цӕмӕ гӕсгӕ? Семӕ куыннӕ вӕййы, семӕ арвитӕм, бацӕуӕм сын сӕхи транспорт. Фӕзӕгъынц, машинӕ нӕй, машинӕ нӕй, машинӕ нӕй, цӕуыл сӕ аласӕм, ӕрмӕстдӕр уый. Ӕз дӕр ма гыццылӕй скъоладзау уыдтӕн ам. Ӕз ӕй хъуыды кӕнын. Йӕ дзы бирӕ хистӕртӕ ахӕмтӕ вӕййы, ахуыргӕнджытӕ, йӕхӕдӕг ам чи уыди, мӕстӕй ахуыргӕнӕг сси, ме сывӕллӕтты ӕрбаласы. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, Ирыстоны куы цӕрай, мӕ ацы бынат хотя бы иунӕг хатт ма ӕрбацыми ма фен, уый гӕнӕн куыд ис? Мӕ дӕ цӕмӕ фӕнды, цӕмӕй скъоладзаутӕ цӕуой арӕхдӕр ацы фронтмӕ? Херола цы ӕрыгон фӕсивӕды къамтӕ федтам мидӕгӕй, Херос цӕстытӕм куы бакӕса адӕймаг, уӕд куыд нӕ хъуамӕ нӕ бахъуыды кӕна? Кӕннод куыд нӕ ӕрзӕгъӕм мӕнӕ Николай Громов, зӕгъгӕ, 100 немыцагы амардта. 100 немыцагы. Ӕмӕ уыцы цӕсгомы, стӕй сӕ цӕсгӕмтты дӕр дӕр рухс вӕййынц, ӕндӕр хуызӕн сты сӕ цӕстӕнгас дӕр. Нӕ сӕм афтӕ къаммӕ дӕр куы кӕсай, уӕд. Ӕмӕ герой куы фехъуса уыцы сывӕллон, кӕннод ын куы бавнала, мӕнӕ уӕд, ӕвӕццӕгӕн, йӕ зӕрдӕмӕ айсдзӕни. Мӕнӕ гӕххӕттыл ӕртӕккӕ бирӕ фыст цӕуы. Мӕнӕ афтӕ дӕр акуыстам, иннӕ дӕр акуыстам. Уый патриотизм нӕу. Патриотизм уый у, мӕнӕ куы рбацӕуай ӕмӕ мӕнӕ иу ингӕнмӕ куы базилай, дӕ къухтӕ йыл куы рывӕрай, йӕ ном ын куы бахъуыды кӕнай, ой, нымайын ӕз. Йӕ хъӕбатырдзинад Уӕдӕ дӕхимӕ, уӕдӕ дӕхимӕ куы райсай, ме дӕхицӕн куы сывӕрай, мӕнӕ хай, мӕнӕ ам ахӕм лӕппумӕ куы рауай, тӕхуды. Фатимӕ национ музейы филиалы стут. Ерыл уыцы куыд фӕзынди национ музеймӕ баст кӕй стут, уый гӕнӕн ис ӕмӕ дӕ абон бузныг фӕнды зӕгъын кӕмӕндӕрты? Ӕнӕмӕнг национ музеймӕ мах рагӕй баст стӕм, ӕртӕккӕйы фӕивтой йӕ ном, фӕлӕ нӕ уыдыстӕм филиалы. Ӕнӕмӕнг цӕстӕнгас хуыздӕр, мӕн афтӕ зӕгъон, мӕнӕ абон хуыздӕр цӕстӕнгас и. Уый нӕй, уый цӕй тыххӕй нӕй. Ома мӕ хицауды мӕм ис, фӕлӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ нӕй мӕ уый дӕр йӕ къухӕй цы бавнала ӕмӕ мын цы кӕна. Стӕй ма куыд зонӕм, уымӕ гӕсгӕ уымӕ ӕрӕджы байгом и ног равдыст, ног экспозици. Ног зал, ӕнӕмӕнг уый тыххӕй зӕгъын хъӕуы. Уӕдӕ Станислав. Уыцы йӕдӕн дӕр бирӕ азтӕ уыцы залӕн, мӕнӕ куыд дын зӕгъон, иуылдӕр нӕм цыдӕриддӕр бронӕй уыди, уыдон уыцы зал уыдысты. Уырдӕм сӕ калдтам стъолӕй, бандолӕй. Мӕ стӕй фӕстӕмӕ нӕ сымах Хъазбег куы рбадзыстут, мӕнӕ радиойы дӕр передачӕ кодтам. Уӕд уырдыгӕм фӕсидтыстӕм, кӕд нын Ирыстонӕй исчи ӕххуыс кӕнид, зӕгъгӕ. Стӕй та фӕстӕ газеты дӕр ӕрмӕг фӕзынди, ӕмӕ нӕм йод ацы лӕппу ӕрбадзи, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, Хуыцау сконд адӕймаг, зӕгъгӕ, афтӕ. Ӕртӕккӕ фенстӕм, ӕртӕ уал летчиктӕм фӕхӕстӕг кӕнӕм. Герман ацы 16 ӕнӕном салдаты уыдон дӕр алы рӕттӕй, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, уый ӕвӕццӕгӕн ӕвзӕр ныхас у, ӕрӕмбырд кодтой, зӕгъгӕ, нӕ, фӕлӕ сӕ алы рӕттӕй фӕластой Дыгурӕй, дӕлӕ Хъӕрмӕдоны рдгӕй, Алагиры кӕмдӕр комы, мӕнӕ ам нӕхимӕ хъӕды дӕр дзы ссардтой 16. Мӕ уӕд та бауынаффӕ кодтам ӕмӕ цӕй ам иу ран баныгӕдтам. Иумӕ хӕцыдысты Ирыстоны зӕххыл, мӕ уадз мӕ ныгӕд дӕр иу ран уой. Ну, абон онг сын, абон онг сын мах нӕ зонӕм нӕдӕр сӕ нӕмттӕ, нӕдӕр сӕ мыггӕгтӕ. Хицӕн бынаты сты ацы базырджын хъӕбатыртӕ. Фатимӕ ӕмгуыстад кӕны мемориал Авиа ӕмӕ Хароны фӕсивӕдимӕ. Уыдоны фӕрцы ӕрынцадысты дӕсгай хӕстфӕллад хӕстоны стӕгдартӕ. Классик куыд загъта, цалынмӕ хӕсты фӕстаг салдаты стӕгдар нӕ бавӕрой, уӕдмӕ йӕ кадӕг нӕ фӕуыдзӕн. Абон дӕр ма цӕуынц агурӕн куыстытӕ. Хӕсты кадӕг бирӕты зӕрдӕты агайы. Се хсӕн амалхъом адӕймаг Дзебойты Станислав. Уӕлдай кадджын сты, йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, ирон хъӕбатырты хӕсты быдырӕн чи схъомыл кодта, уыцы ныййарӕг мадӕлтӕ. Сӕ номыл сарӕзта ныййарӕг мады кады зал. Цӕуӕм ӕмӕ уый дӕр фенӕм. Казбек мидӕмӕ рахиз. Абон гас нӕм цӕуы. Тынг ӕхсызгон нын у, кӕй нын ис фадат фенын ацы диссӕгтӕ, дӕхи хъӕбатырдзинад. Йемӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд нӕ гыццыл хӕстӕгдӕр базонгӕ кӕн дӕ равдыстимӕ. Рахизут мидӕгдӕр. Ам цы кӕнӕм мах, уый уый тыххӕй кӕнӕм, цӕмӕй адӕм уыной. Мӕ дӕуӕн стыр бузныг. Станислав, ацы равдыст, ацы залы тыххӕй нын Фатимӕ радзырдта иу гыццыл. Уӕвгӕ дӕхӕдӕг хъӕбатыр кӕй дӕ, уый бӕрӕг у. Дӕ хъуыддӕгтӕй дзырдты рӕсугъддӕртӕ уый иу. Фӕлӕ адӕймаг йӕ царды цавӕрдӕр къахдзӕфтӕ куы скӕны, йӕ хъуыддӕгтӕ йӕ митӕй бӕрӕг вӕййы. Абон дын не ппӕты номӕй стыр-стыр бузныг зӕгъӕм, фӕлӕ дӕ цы сразӕнгард кодта? Ныййарӕг мадӕн ахӕм аргъ, ахӕм кад цӕмӕ скодтай, уӕлдайдӕр та хӕсты быдырӕн, быдырӕн утӕппӕт хъӕбултӕ чи бахъомыл кодта ӕмӕ сӕ чи фӕхицӕн и, уыдон? Хъазбег, куыд зоныс, афтӕмӕй Ирыстонӕй хӕстмӕ бирӕ адӕм ацыди, ӕмӕ чи ацыди, уыдонӕн се рдӕг не сыздӕхтысты. Ӕз уыцы фӕлтӕр дӕн, ӕмӕ хӕстӕй чи ссыди, уыдон нырма уыдысты рыгон лӕппутӕ. Нӕхи хӕдзар дӕр-иу сыхӕгтӕ лӕгтӕ куы рымбырд сты, уӕд-иу алы хатт дӕр сӕ ныхасы кӕронбӕттӕн уыдис хӕсты ӕрхъуыды. Хӕсты. Ӕмӕ-иу куы райдтой кӕн, уӕд-иу мӕнмӕ дӕр фӕдзырдтой, гыццылӕй дӕр бирӕ уарзтон уыцы ныхӕстӕ, уыйбӕрц зын мын, уыйбӕрц маст мын нӕма уыди, Бирӕтӕ дзы фӕмардис уый, фӕлӕ уӕддӕр байхъусынмӕ-иу фӕндыди. Куыд зоныс, афтӕмӕй Ирыстон ис ахӕм бинонтӕ, кӕцытӕй не ссыдысты фондз, ӕхсӕз, авд ӕфсымӕры. Уый ӕмбарын фӕстӕдӕр байдыдтон. Мӕ иу лӕг куы ахъуыды кодта, уыцы мады зӕрдӕ Мӕнӕ хӕстмӕ авд лӕппуйы чи арвыста, ӕмӕ йӕм авд сау гӕххӕтты ссыди. Уыцы мады зӕрдӕ куыд баурӕдта, стӕй раст зӕгъгӕйӕ Гӕздӕнты авд ӕфсымӕрмӕ ӕртыккаг сау гӕххӕтт куы райста, уӕд йӕхи зӕрдӕ ӕрлӕууыди. Нӕхи мыггагӕй дӕр ис мӕнӕ ацы къулыл Гикка, зӕгъгӕ, фондз лӕппуйы чи арвыста, стӕй йӕ лӕгӕн йӕ фыццаг бинонтӕ лӕппуйы лӕппу. Мӕнӕ ӕхсӕзӕй дӕр сӕ къам стӕм, мӕ иу дӕр нӕ сыздӕхти. Кино дӕр сыл скодтой ӕмӕ кинойы афтӕ дзурынц, иууылдӕр без вести пропали, зӕгъгӕ. Фӕлӕ уыцы кинойы фӕстӕ уже интернеты куы фӕзындысты архивы Министерство обороны архивы гӕххӕттытӕ, уӕд дзы ссардтон дыууӕйы. Ӕмӕ йӕ уӕд мӕ хъуыдыйы рцыди, хъуамӕ фыццаджыдӕр мӕнӕ нӕхи Дзебойты чындзӕн хъуамӕ исты цыртдзӕвӕн скӕнон. Мӕ уӕдмӕ афтӕ рауади, мӕ газетты бакастӕн музейы хицау ай филиал у, фӕлӕ ӕнӕхъӕн музейы хицау газетты фӕсидти Ирыстоны адӕммӕ. Майрӕмададжы, дам, ахӕм агъуысти Ну, зӕгъонӕй, уыдис ӕрмӕстдӕр къултӕ мӕнӕ ацы дуар ӕмӕ шифр. Ӕндӕр дзы ницы уыдис ацы ран. Мӕ дам мӕм исчи куы фӕкӕсид ёй бацалцӕг кӕнынмӕ. Ӕмӕ йӕ ӕз ссардтон, мӕхимӕ дӕр ахӕм курдиат уыди, Дзебойтӕ йӕ скӕндзысты, фӕлӕ нын ахӕм бар раттут, цӕмӕй мӕнӕ ацы сылгоймаджы къам йӕ фырттимӕ мӕнӕ ацы ран къулы рцауындзӕн, уый. Мӕ йыл баныхас кодтам ӕмӕ райдыдтам аразын. Мӕ мыггагӕй мӕм лӕппутӕ фӕкастысты, ме мбӕлттӕ мӕм фӕкастысты, нӕ хӕстӕджытӕ. Уӕдӕ Алагиры районы хицауад дӕр. фӕкастысты. Махӕн ма открыти дӕр нын уыдис уже. Фатимӕ, хъуыды кӕныс, мын ацы ран Кадджын уавӕрты. Афтӕ скодтам, афтӕ скодтам, мӕнӕ сау гӕххӕтт ӕрбацыди, зӕгъгӕ, кино Фатимӕ чи федта. Сау гӕххӕтт куы рбацыди, уӕд бӕх хӕдзармӕ цы музыкӕ, мах дӕр ӕй афтӕ скодтам ацы ран. Мӕ адӕм фӕкуыдтой, иууылдӕр сӕ цӕстытӕ сӕрфтой. Тынг цымыдисаг уыд, тынг цымыдисаг. Йӕ рӕстӕг рацыдис, нӕ, иу афӕдз рацыди, мын ацы къул уыдис афтид. Ӕрмӕстдӕр ӕрцагуырдтой нӕ мӕнӕ ацы мыггаджы, фӕлӕ Джелты мыггаг ӕрыгӕйттӕр ма зӕгъын сӕхӕдӕг бацагуырдтой, фӕндыдис сӕ афтӕ ӕмӕ сын радтон уыцы бар. Стӕй ма дзы мӕнӕ ахӕм дӕр уыныс, хӕсты рӕстӕг мӕнӕ ацы ран, мӕнӕ ацы бынаты хӕцыдис Решетов, зӕгъгӕ, нӕ, уӕртӕ Решетов, кӕцы райста Герой Советского Союза фӕстӕдӕр Дунайы. Дунайы хӕсты райста. Ӕмӕ алы бӕрӕгбон дӕр телефонӕй ӕрдзуры хъӕумӕ, мӕн ӕрдзуры музеймӕ, бафӕрсы, куыд стут, цы стут. Фӕнды ма нӕ, уӕддӕр ма нӕ фӕнды нӕхи хъаруйӕ цы уа. Ма цӕмӕ бӕллыс, Станислав? Нӕхи хъаруйӕ ма нӕ бон цы уа, мӕнӕ къултыл ма бынат ис нӕ, мӕ сӕ ноджыдӕр хъуамӕ бафтау. Хернӕм адӕм кӕсынц ӕмӕ мыййаг ма искӕй ӕрфӕндыдис, уӕд сӕ бон у кӕдӕм бадзурын, науӕд ӕрбацӕуын. Кӕрдӕм ӕрцӕуӕн, Майрӕмададжы кӕмӕндӕрты фӕамонын, ам нӕ фӕдзӕгъӕлдзынӕ. Майрӕмадагмӕ ӕрцӕуӕд, мӕ дзуӕрттӕ ис фыст Музей защитников Суарского ущелья. Мӕнӕ Фатимӕ ӕрбацӕуӕд, горӕты мӕ чи не ссара, уыдон Фатимӕ ссарӕд мӕ. Ӕмӕ исты хуызы уӕддӕр куы сӕ фӕнда, куы сӕ фӕнда мыггаджы, уӕд исты ӕрхъуыды кӕндзысты. Фӕлӕ куы нӕ цӕуой, уӕд та сын Ӕз дын, ӕз уал дын мӕнӕ нӕм чи кӕсы, уыдоны номӕй тынг ӕхсызгонӕй арфӕ кӕнын, зӕгъын дын стыр бузныг. Фӕнды мӕ, цӕмӕй йе рдӕгхуызӕттӕ бирӕ нӕ уыдзӕни, фӕлӕ ма йӕ бон йӕ куыстӕй, йӕ митӕй, йӕ цавӕрдӕр ахастӕй хорз хъуыддӕгтӕ равдисын кӕмӕн у, ахӕмтӕ фылдӕр куы уаиккой Хуыцауы фӕндӕй. Фӕлӕ, хъыгагӕн, нырма уыцы хорз нӕй. Ер дӕу дӕхи цы фӕнды зӕгъын, мыййаг дӕ кӕмӕн фӕнды Иу ныхас ма ӕз ахӕм ракӕндзӕн. Абон уӕртӕ Елхотты вахта памяти, зӕгъгӕ, зонут ӕй, ӕмӕ бирӕ салдӕтты уырыссагау зӕгъы останкӕтӕ ссардтой ӕмӕ сӕ абон ныгӕнынц. Уеддӕмӕ ӕз дӕр абон уырдӕм ацыдаин. Фӕлӕ Йосы хабар чи сарӕзта, вахта памяти, уый у нӕ министр, мидхъуыддӕгты министр Скоков, нӕ? Ӕмӕ йӕ иу цалдӕр боны размӕ мӕхӕдӕг дӕр ӕрбахуыдтон ардӕм. Мӕн тынг фӕнды, мачи мӕм фӕхӕрам уӕд, фӕлӕ йӕ ардӕм мӕ фыццаджыдӕр фӕнды ӕрбахонын Скоковы. Мӕ хой зӕрдӕмӕ куы фӕцӕуа, уӕд мын уыдзӕни мӕнӕ высшая, высшая оценка, нӕ? Стӕй мӕн афтӕ фӕнды, ӕнхъӕлыс, мӕнӕ уыйбӕрц бандӕттӕ, нӕ? Ам цӕмӕ сӕвӕрдтам. Ӕз ӕнхъӕлмӕ кӕсын уыцы бонмӕ, ӕмӕ мӕнӕ Министерство образования куы фениккой, уал сӕхӕдӕг раздӕр, стӕй алы скъолайӕн дӕр, алы къласӕн дӕр ахӕм график куы скӕниккой, мӕ мӕнӕ кӕддӕр-кӕддӕр уыдон цӕудзысты. Ӕндӕр хатт та иннӕтӕ. Мӕнӕн дзы мӕнӕ телевизор дӕр уынут нӕ, ӕмӕ телевизорӕн ис флешкӕ. Уыцы флешкӕтӕн ныл ис фыст мӕнӕ бирӕ ӕфсымӕртӕ цы мадӕлтӕ, бирӕ лӕппуты цы мадӕлтӕ фесӕфтой, нӕ, уыдоны тыххӕй кинотӕ. Мӕ йӕм куыд фӕбадой, цас уа, сахатырдӕг уа, сахат уа, мӕ куыд фӕкӕсой, стӕй уӕд кӕцӕй ссыдысты, уырдыгӕй дӕр уым дӕр-иу куыд радзурой. Ӕмӕ цӕмӕй ӕртӕккӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст, ӕртӕккӕ нӕ мӕнӕ америкӕгтӕ ӕнӕхъӕн дунейы нӕ куыд ӕвдисынц, мӕнӕ фӕстагмӕ райдтой афтӕ нӕ, фӕлӕ куыд уыди, ӕцӕгӕй куыд уыди, афтӕ куыд уыной. Цас туг фӕкалдтой. Ӕз ма куы зӕгъын, ӕхсӕз лӕппуйы арвит ӕмӕ дзы авд арвит, ӕмӕ дзы иу дӕр нал сыздӕхти. Мӕнӕ кинойы ма уым дӕр ис, мӕнӕ Дзебойты мад чи у, видимо, кӕронмӕ сӕрдар уыйбӕрц столет фӕцарди. Ӕмӕ-иу уынджы куы федта искӕд-иу фарста, Фатимӕ загъта, хъуамӕ уый рох ма уа. Куыдӕй фӕуӕлахиз стӕм Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты? Цы мызд бафыстам абон, цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕн уа фадат ӕмӕ цардфӕндӕгтыл цӕуой мидбылхудтимӕ, зарӕг ӕмӕ фӕндырдзагъдимӕ. Стӕй уӕхӕдӕг дӕр хъӕбатыртӕ стут, уымӕ гӕсгӕ арӕх цӕуынц ахуырдзаутӕ ацы бынӕттӕм, арӕх фембӕлынц хистӕртимӕ, уыдон семӕ фӕныхас кӕнынц ӕмӕ хъомыладӕн, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ уымӕй хуыздӕр ницы и. Йемӕ Хуыцау ахӕм арфӕ ракӕнӕд, ӕмӕ уым арӕхдӕр цӕуӕт ӕрмӕст ам хӕстӕг хъӕутӕй нӕ, фӕлӕ горӕтӕй дӕр. Мӕздӕгӕй дӕр. Ӕмӕ ма цыма гъер ацы ныййарджытӕн сӕ дзаумӕттӕй ницы баззади? Ницы дзаумӕттӕ баззади. Хъыгагӕн, се ппӕт ингӕнтӕ сын аргӕ дӕр не скӕндзынӕ. Бузныг дын. Мыййаг дӕ фӕнды раарфӕ кӕнын искӕмӕн? Мах, ӕвӕццӕгӕн, тагъд рӕстӕджы лидздзыстӕм, цӕмӕй нӕ фӕндаг ссарӕм Дзӕуджыхъӕумӕ. Сымахӕн та уӕ бон у раарфӕ кӕнын. Ну, фыццаджыдӕр дӕуӕн арфӕ кӕнӕм, стӕй мӕнӕ дӕ къордӕн, кӕй ӕрбацыдыстут. Исчи куы вӕййӕм, уӕд махӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн, нӕ зӕрдӕ дзӕгъӕл конд нӕу. Ӕмӕ фӕнды, цӕмӕй Ирыстоны адӕм, стӕй мӕнӕ Фатимӕ куыд загъта, фӕсарӕйнаг адӕм дӕр ӕй куы фениккой, Мӕнӕ нӕ скъолайы куыд ахуыр кодтой, никто не забыт, ничто не забыто. Стӕй хӕсты чи архайдта, уыдон бирӕ нал сты Ирыстоны. Дыууӕ сӕдӕйы дӕр къаддӕр сты уже. Мӕн зӕгъын фӕнды се ппӕтӕн дӕр нӕниздзинад. Стӕй сӕ зӕрдӕ куы ницӕуыл ӕхсайа. Стыр бузныг уын. О, цӕрӕнбонтӕ бирӕ уӕд. Бузныг уын, Фатимӕ. Станислав, стыр бузныг. Нӕ ног фембӕлдмӕ дзӕбӕх ут. Абон мах сымахимӕ ацы фӕрнджын мемориалон музейыл цы хӕзнатыл андзӕвдыстӕм, уыдон махӕй сымахимӕ домынц уӕлдай узӕлгӕ хӕст алы уысмыл дӕр. Уӕ бонтӕ уӕхи фӕндиаг уӕд ӕмӕ ног фембӕлдмӕ.